觀眾朋友，大家好，歡迎收看客家新聞雜誌。今日節目一開始，愛看黃小琪、賴冠毅个長期照護專題，盡尾一隻單元。德國人養老有國家蓋好个福利來補貼，老人家過孝歇在屋下，毋過毋使倚恃細人仔。臺灣个老人家家家還係過孝同細人仔歇共下哦。毋過難个係，這隻時代臺灣个社會結構改變，莫講三代同堂仔，後生人蓋多都毋討、毋嫁、毋降子仔。老人家緊來緊多，細人仔緊來緊少，長照壓力蓋主要个一隻部分，就係蓋欠看顧个人。臺灣開始規劃長照政策，毋過服務跈得著無？還使得淨靠外籍看護哈？還過看著德國恁多樣个養老方式，屋下、社區同機構當中愛仰仔加強連結，人个老化正會在無共樣个階段，就得得著無共樣个支持呢？臺灣既然愛重視老這隻問題，𠊎等愛仰仔面對呢？ 好，舉足，啊，手恁樣扳等，手，全部扳等，好，對，剛好哦，手會軟嘛，毋會哈。 Da haben Sie das ja angefangen, schauen Sie. 臺灣个桃園，德國个法蘭克福，隔了13000零公里，今年堵好到86歲个共住阿伯婆摎古老師，佢兜老个時節都擔任養老院。輒常做个事情裡肚，都包含了這個訓練手眼協調个串串樂。臺灣人還係當好唱卡拉OK，德國人係好搞科技。人多歲了，摎大家共下帶入機構，接受共同照護，係老人社會福利个重要形式之一。無論臺灣抑係德國都當普遍。德國老人家比例係20%，五儕人之中就有一個係老人家。臺灣方面，明年就會到14%，大約七儕人就有一個係老人家。從佔比來看，德國个老人家比臺灣還較多。毋過從速度來看，臺灣按算到2060年，老人家个比例就會提高到40%。老化指數，臺灣係比德國還較遽个。兩個國家有老有遽。德國1995年就開始推動長照體制，臺灣係到今年正確立了討論當久个長照服務法。德國推長照20年，在現有个基礎項過做改革。臺灣這下接下來銀色tsunami个挑戰，逐步都會行到當久遠。 Auf der einen Seite, wie gesagt, ist die Pflegeversicherung da, um dem Einzelnen im Falle seiner Pflegebedürftigkeit die erforderliche Leistung zur Verfügung zu stellen. Dafür ist es dann auch eine entsprechende Infrastruktur zu schaffen. Die wird geleistet auf der einen Seite natürlich von der Landesebene, aber auch natürlich insbesondere von der kommunalen Ebene, wo die entsprechenden Einrichtungen dann zur Verfügung stehen müssen. Da hat Hessen seit vielen Jahren und lange Jahre auch mit unterstützt. 𠊎74年做董事長，該量時啊，還不到6趴。這下82年係7趴啦，過了這下係12趴啦。像這下頭擺正無上120萬，這30年增加也185、6萬啊。哦，恁樣个狀況，日本來講25.5趴，措手不及。麼儕都毋想過變老个時節正赴毋掣處理。德國个養老機構滿哪位都係，全德國超過1萬間，臺灣單淨1000間出頭，還輒常會設立到毋係恁鬧熱、無麼个人經過个所在。摎德國人來比，係較毋開放、較毋普遍个。毋過社會情景一路發展，德國這下緊來緊流行社區細型化个養老。雖然毋係主張完全無个機構，毋過當抽籤來開創多樣式个養老，也帶動企業員工來照顧屋下个老人家。 Ein Großteil der Pflegebedürftigen wird immer noch zu Hause betreut, ambulant, weil die meisten nach wie vor gerne in den eigenen vier Wänden bleiben möchten. Entweder durch die Familie, dann erhalten sie Pflegegeld, oder durch Pflegedienste. Dann kommt ein professioneller Dienst zu ihnen nach Hause und betreut sie. Also eine Bank gibt es beispielsweise, die ganz viele Filialen in Hessen hat. Die ist jetzt dazu übergegangen, Menschen, die pflegen, aus dem Kundenbereich herauszunehmen. Da kann man ja nicht einfach wegbleiben, sondern in den Backoffice-Bereich zu setzen. Für die Zeit, in der gepflegt wird. Also da gibt es viele Möglichkeiten und das ist wirklich ein ganz wichtiger Ansatzpunkt, den wir hier in Hessen mit unterstützen. Und wenn jemand mal frei hat, dann rufen sie an und fragen. 這個是月工作表，然後這個是 透過密密麻麻居家照護系統，還有鼓勵企業支持員工到屋下照顧老人家，摎這搭仔老人家共下帶到居家个照護模式打散忒，分老人家轉到家庭，留到社區。從瞄準社會成本个角度來看，係考量到經濟問題。跈等過摎硬體設備个資源摎創造心力，換來做大量資源个照護人力。 Wir fördern auch das Ehrenamt durch ein Qualifizierungsprogramm. Unser Haus, unser Ministerium, das Hessische Ministerium für Soziales und Integration, hat ein eigenes Qualifizierungsprogramm für ehrenamtliche Menschen aller Altersstufen. Also wir führen Informationsveranstaltungen durch und qualifizieren diese für einzelne Bereiche, auch zum Beispiel für den Umgang mit Demenzkranken, so dass sie das hier gut auch machen können. Nicht als professioneller Job, als professionelle Arbeit, sondern damit sie selber im Alltag gut helfen können und dass auch gut am Ende die Hilfe ankommt. 德國已經在補充性質个志工人力項來想辦法，看得出專門做个人正經當難尋。臺灣按算後年正式就會推動个長照服務法，當大一部分个服務內容就會在整合機構、計算摎增加照護人力。甚至毋使去看到德國，就知道在臺灣，毋係正經有恁多人想愛照顧老人家。 人力係最重要个東西，因為這係服務業，全部个照顧，全部个服務人員都照顧，所以人力毋罅會影響到老人个照顧个，該細心个問題啊，還有地位度所有个細項全部會影響到。因為這照顧服務員係會把屎把尿啊，全部照顧，全部係佢兜个總包，所以當難請，當辛苦啊。 哦，然後這裡就告訴你說，住在我們這裡的人，還有我們的工作人員的家鄉，所以他們的工作人員是來自世界各地，還有住民。 德國都當煞猛來尋人，毋過到這下个薪資水準、工作結構愛改變無恁快，還有勞工毋罅个問題之下，包含東歐个移民，甚至愛用到恁多个難民，都可能係另擺愛建立起來个人力基礎。此外，話語會通，還有有服務專業，這都係創造網个一環。 Es ist nicht nur ich alleine, dass ich aus Ausland komme, um in Deutschland zu arbeiten, sondern meine Arbeitskollegen, sie arbeiten auch hier. Wir sind ungefähr 50, also 58 Nationalität. Zum Beispiel, das kann ich Ihnen zeigen, unsere Mitarbeiterin kommt aus unterschiedlichen Ländern vom ganzen Welt und von Thailand, Beispiel ich, oder auch aus Indien, aus Vietnam. 另外，對𠊎俚去採訪，也看做係交換學習个機會。 Was wir streben an, dass wir in Austauschprojekten gemeinsam arbeiten könnten, in Form zum Beispiel von Working Holiday, wo Schüler beider Länder, ja, hier in Austausch treten und zum Beispiel wir auch Schülern anbieten könnten, die Sprachen zu lernen. Wir haben ja bei uns auch eine Sprachenschule, ja, und würden hier das Ganze auch in der Praxis begleiten, sehr praxisbezogen machen, aber auch hier durchaus an Unterricht oder Vorlesungen dran teilnehmen. Also das wäre so eine Sache, aber Land und Leute eben aber auch kennenlernen. Nicht nur das Arbeiten sehen, sondern eben wirklich die Land und Leute, also den Hintergrund auch für die Kultur, die unterschiedlichsten Kulturen. Und das ist ja, was ja auch sehr interessant ist, weil ja das sehr weit auseinander geht. 還較臺灣自家可能會還較抽籤來帶動老人家个產業。 會加強對人力个增加，一方面啊，為了長期个教育部啊，多培養了社會福利這兜人才出來，有兜潮流變更好，還有冷淡个，可惜个係講啊，愛取消來變个老人照顧、老人福利、衛生、醫療這兜種種个人才。 養老，養老，重點係到哪，係麼个方式？德國个養老機構當多，毋過這下愛改換做社區摎居家照護。臺灣个養老機構這下大家講到就會驚，也無想愛到屋下傍孫，愛獨踮無恁過，所以想到个顛倒係這下有个擴大心機。老人家食到百二係已好个，毋過無辦法照顧自家就變做負擔了。臺灣老人家个失能比例係16.4%，人數減有80萬儕人，後背就係有80萬个家庭。毋過這下單淨無到3萬儕人係專業機構來照顧个，所以家庭个負擔就當重。 你照顧个人力愛放到哪兜，放到哪兜，放到哪兜，愛有隻俯瞰个角度。哦，這下講哦，要去機構化，啊，這下講哦，日間照顧啊，每鄉鎮要有一個，啊，這下仰般仰般。啊，係𠊎看到个，𠊎就認為講，這係一隻天平哦。你頭擺向這片嚴重，像這下恁樣一下，摎重心全擺分做居家服務，做日間照顧，一下就恁重。 照顧老人家係需要用心，乜當辛苦个事情。無論到德國也係到臺灣，人力毋罅，一直係結構性个問題。德國透過職業學校摎建教合作，培養了當多个照護人力，毋過正經去做个人少。臺灣又無老人呢，也係照護科，恁大个老人照護个壓力，這下單淨一時到國內中年，無就係第二擺就業个婦人家來做。毋過供應量還係非常恁大个。正經一時个係印尼、越南這兜國家所引進21萬个外籍看護軍。毋過，佢兜个國家也無愛過開放咧，大家都愛搶人力，毋過人都恁少，這个做法愛放到哪位，資源自然就會放到哪，也代表該隻領域个照護條件就會發展到還較好、還較完整。當有可能，國家个長照計畫就會還較抽籤去做該隻領域。 因為老人家个照顧係全方位个，老人家个失能係連續性个。今晡日毋係講你今晡日做日間照顧做到拚拚滾，機構摎佢得到傍孫。因為你看到這兜老人家有無頭擺係接受日間照顧个老人家，佢可能頭擺係初老，恁過來變中老，恁過來變老老，這全係階段性个啊。 摎老人家長期照護个過程，準準个分出三隻階段。退休了後康健个老人家，略略有失能，毋過還毋使人照顧个老人家，還有多重需要高度護理个老人家。逐儕人个正常老化都會經過這三隻階段，逐隻階段都會有照護制度个重點，還較愛接起來，相互補足。這係長期熱心去做老人家照護工作者个心聲。毋過，城鄉條件、族群生活習慣，還有文化政策，無共樣背景个老人家還係有無共樣个需求。其實，過講到大家个習慣，國內个老人家單單都毋會主動提出講愛去蹛養老院，就算係無摎子女共下蹛，甚至係破病，尤其係到較長。雖然動作較慢，毋過老人家跈等照護人員，跈等音樂，定定仔摎動作做了好。佢兜還有恁樣个體力做到當好。這搭位係南投中寮鄉，社區底肚个康健活力站，拜一到拜五上半日，老人家都會來這接受照顧。逐日都有課表，最多个係運動，其他還有文康、畫圖，還有訓練頭腦个遊戲。這搭位个老人家平均係83歲，90歲下加个也已多。 有時候我們會快一點的動作，那就要調適一些比較緩慢一點，比如說有氧運動是很好的運動，可是對老人家來講，他們會太喘了哈，就是要稍微有一些，我們是體適能而已啊，就是有時候你給他們快一點的時候，就是要調適一些慢的。 就是要先了解他們的身體狀況，還有他們的願不願意來參加，因為這很關鍵。因為有些老人他就是習慣待在家裡，或他習慣去山上工作，他不見得願意來這邊，那就是要先讓他有興趣啊。 淨半日个社區活動都會踏入踏出考慮會去無？係因為到較庄，抑係到較莊下个所在，當多人歸生人都係㧡奶輪、擎膠筆，所以還停動會得都想愛去搣該搣這。係無就係女性个老人家，還算係願意出來唱唱歌仔、跳跳舞、參加社區个課程。毋過阿伯抑係阿伯公就較難了。 因為大家都愛工作啊，我無咧工作啊，食飽𨑨迌爾。 較多時間恬恬坐，較艱苦，來較有振動。 該𠊎咧恁樣一切講个，體動了，去做喊𠊎咧了運動，恁樣你知啊。 你好累了無？ 盡好哦，無來就無聊了，係啊。 這片有交朋友無？ 交朋友啊，有啊，來恁樣朋友咧。 較莊个老人家戴慣咧，就無想愛徙位，也無愛摎親人分開來。老了愛有尊嚴个條件之一，就係愛自由。老人家落去機構戴，得到當好个照顧係講第二重要。分老人家正常个生活，等到當老當老咧，正去戴到機構，就係忒重要愛研究个事情。 當我們在制定這個長照法的時候，其實長照法裡面所規定的會進來的，其實是你失能6個月以上的這些人，這些的老人才會進來。可是呢，我們如何能夠讓更少的人進來，而不是把一堆健康的人把他趕到這裡面來，這樣在政府負擔不下。所以在這裡所謂前面的預防，能夠讓人能夠預防他失能，然後能延長他老化，能夠讓他健康的老化。所以其實政府也應該要釋出一部分的資源來協助這些健康或是亞健康，即將進入到失能的這些人，能夠讓他恢復機能。 將來老了以後要指望誰？要指望誰？自己啊，自己。欸，正確答案哈，自己，自己，還是自己。所以他 麼个條件正做得分老人家到在地老忒呢？最近也開始有NGO个團體同手牽牽成合作共老个概念。老了無摎細人仔共下戴，也較毋好自家戴。專業性个養老忒貴咧，政府个福利又毋罅个時節，係毋係會有第三種个選擇好擇？透過社區个力量，大家共下个興趣，創造出長久做得用个資源，建立出細團體、細團體个共老模式。 我是認為，就是說，在這樣的情況底下，當然它就會去很多多元化的組成。城市有城市的共老方式，那你鄉下也有鄉下的共老方式，那也許就是種果子，哈，也許就是做一些農產品的加工、醃製食品，其實這個是都可以做的。那當然就是量力而為，我們不是說這個還要跟年輕人去拼這個經濟一樣，不是這樣子。他這個目的可能就是在於，就是讓自己有一個生活的目標，也還有一個生命的價值的感的存在。 想辦法分老人家盡量自主、盡量康健个生活。德國進步个做法，就係在問題變做當麻煩進前，用科學个方式來做預防。 Was wir jetzt momentan machen, ist, wir schauen uns an, welche Menschen sind in welchem Alter, wenn sie bestimmte Krankheitsbilder entwickeln, Herzkrankheiten, Krebserkrankungen, Schlaganfälle oder Ähnliches, und gucken dann, wie wird sich genau diese Bevölkerungsstruktur der Leute, die krank sind, in Zukunft entwickeln in Hessen, aber auch in jeder Stadt und in der Region, in den Landkreisen, um dann zu schauen, was ergibt sich daraus. Und das müssen wir also vorausschauend machen. Wir können nicht warten, bis es eingetroffen ist, sondern müssen jetzt schon reagieren. 還有愛重視老人家个心理摎精神，愛打破頭過單淨討論身體疾病个視野。 Vorher waren vor allem Personen versichert oder hatten Anspruch auf Leistungen, die somatische Einschränkungen hatten. Das bedeutet insbesondere körperliche Einschränkungen. Alles, was in Richtung Demenz ging, also mentale Einschränkungen, Alzheimer beispielsweise, das war in der bisherigen Pflegeversicherung nicht systematisch, nicht gut versichert. Wir fragen nicht mehr, was kann derjenige nicht mehr, sondern wir fragen künftig, was kann derjenige noch? Also es ist auch dort ein wenn Sie so wollen, ein Wechsel um 180 Grad. Wir gucken, was kann derjenige selbstständig noch alleine leisten und wo braucht er Hilfe. Aber das ist auch, glaube ich, für die Bedürftigen selbst eine Aufwertung ihrer Person, weil man nicht mehr an den Defiziten ansetzt, sondern man fragt, was können sie denn noch alleine? 德國長照个積極精神，係顧好身體，維持康健，毋好忒早倒床，減少社會个損失。新个觀點係毋會單單看著失能定，係愛摎重心放到關心老人家个心理。並毋係講德國定著就一定好一定讚，𠊎俚單淨係跈人四背尾定。毋過佢兜行過个路，係這下𠊎俚正會行个。臺灣个老人家當多，老得當遽，整體社會因應个時間當短，愛建立完善个長照體制需要時間。做得在一開始就做錯个方向，做好失能預防，國家負擔就少忒一半。做好心身管理，國民快樂終老到暮烏就強一倍。自家个老年人生自家顧，這就係臺灣最要緊个功課。